Fornuft og Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen ualigaa apersorpara aperalugulu 100.000 koruuninit ukiut sisamat qaangiuppata sinneqartooruteqarnissamik anguniakkat piviusunngortinniarnissaa ernumanartoqannginnersoq. Tassa naalakkersuisuninngaanniit isumaqarpugut piviusorsiortorujussuusoq aamma upernaaq manna Inatsisartuni saqqummiunneqarpoq siuariartortitsinissamut, napatitsinissamut pilersaarut. Tassanilu assigiinngitsorpassuit aamma eqqartorneqarlutik. Taamaammat unammilligassagut qanoq oqaasarpaat, taaneqareerput aammalu qanoq anigorneqarsinnaanersoq. Soorlu suut, soorlu suut? Assersuutigalugu utoqqaat amerliartorput aammalu sulisinnaasut imaluunniit inuusuttut sulineq ajortut imaluunniit ilinniagaqanngitsut amerliartorput, taamaammat pilersuisussat, pilersuisinnaasut ikiliartorlutik. Taanna unammilligassarput annertunerpaavoq, taakkua iliuusissat annertoorujussuit aaqqissuusseqqinnikkut iluatsissavaat. Tassa taanna imminut qaqeriarukku. Tassa tamakku eqqarsaatigilluarsimavisi? Isumaqanngilaq annilaanganartoqartoq. Uani missingersuutinut piviusorsiortorujussuupput aamma naatsorsorluagaapput. Soorunalimi pilersaarutit imaassinnaavoq arlaatigut ajunnginnerup tungaanut imaluunniit ajornerup tungaanut ingerlasoortut, kisianni piviusorsiortorujussuupput aamma naalakkersuinikkut isumaqarpugut angusassat anguniarneqarsinnaasut. Randi Vestergaard Evaldsen, tassa aalisarnerup ilua qiviarutsigu, tassa uani aalisakkat qaleruallillu tamakkua akii nikerartorujussuupput. Tassa ukiut tulliuttuni sisamani akii apparujussuassappata uku 100 millionit siunniissasi. Taanna tikinngitsoornissaa annilaangananngilaq. Tassa ilisimalluinnaqqinnaarparput aalisakkat akii nikerartorujussuusut, taama taanna sillimaffigineqareerpoq. Massakkut qaleralleraagallit akii qujanartumik qaffasissorujussuupput, taannalu iluaqutaasorujussuullugu nunatta karsianut. Kisianni aningaasaqarnermut isertitat ataasiinnaq isigineqarsinnaannginnami, taamaammat aamma naalakkersuinikkut isumaqarpugut ataasiinnaq isigiunnaarlugu, kisianni siammasinnerusumik aningaasarsiorneq ingerlanneqartariaqalertoq. Taamaammat aamma aaqqissuusseqqinnikkut ineriartornikkullu pilersaaruteqarluta. Avaleraasartuut qiviariarutsigu, tassa aningaasaqarniarneq allatorujussuaq isikkoqalernikuuvoq avaleraasartoorniarneq pillugu. Tamanna aamma sillimaffigivarsi? Tassa ilikkartarpugut qujanartumik ukiumi ukiumut. Aamma uani eqqarsaatigineqartarpoq soorunalimi nunarsuarmi allannguutit aamma eqqarsaatigineqarsimapput uani naatsorsuummi. Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq aggersinnaagavit. Uangalu qujanaq. Erseqqissaassutigiissavara uani oqarama 100 millioner koruunit, tassa Saarli 100.000 koruunit. Jeg vil gerne understrege, at det ikke handler om 100 millioner kroner, men det handler om 100.000 kroner.